jadikan tubuh banyak salapan ampe di luar ampe di dalam onan ampe di luar ada saudara boya iko di dalam jadi dubalanya di sambil selada iyo rajul di angki kabarila di dalam kantang lagi yo pada nindang yo pada ayo lai bakure kami basilawa tulang alang babe kata tak lamaran dojo
gara ajo hati bagai semuanya yang lagi yang goto dengan ampe Apo bilo rajo akan barangge oleh semuanya pai dalam mejo capek oleh semua bajalan jauh jodake hayati sambil selada iyo rajul diangkit selain dari hati seumpama nahra adia diri nyobana wahai sahabat alajo kalau iyo ko indah wahai gitu wahai pikir Tubuh salapan aku indah terbagi oh di mana iyo hai kana hati nurani di mana diamnya hati sanubari rasio nan baik ko indah ketawi painan kasayo narahalui Allah ko indah yo basisi Allah wahai iyo saudaro iyo andai iyo dan tolan ujuan ujud muas anda besokan umpama panang dengan kunindah ajo kalau iyo ko kusui owai anda diselesaikan demikian iyo lagi anak sirsi anak ada Dikana juhai nasirna ada ame asanya Cukup bilang oleh api iyo doai Oi duoi sajalan Iyo angin iyo jotana Iyo pun demikian api itu darah itu oleh ionde air itu Tulang kita Hai tanah itu Bede kita Hai tanah itu Daging kita Allah wahai iyo saudaro Wahai hati iyo susah Oleh ibu iyo hatiku Oleh bukan iyo labula Anasir na Adam Begitulah sudah api dan air Angin dan tanah Apabila iyo sampai Di alemmu ajalula Oleh pasang iyo ma'rifat Oleh nak jangan iyo batulkan tiado banan Tuhan Hai malaikat naidenya Allah Iwai matio malakamu di dalam nak iyo dan kulima Oh di dalam iyo ele kulima la ilaha illallah Sawatu lagi dengar imanat syariat ko indah aduh batorika Torikan ko indah Ado bahagikan
ikan ko indah ado pamaipa Asa umpamu padi anda indah paure batangnya mati batangnya mati mau atadape jadilah lapar di kapwa akhirat. sewaktunya lagi oh dengar Tuhan syariat jalan syariat jalan thariqat jalan hakikat itu kesudahan jalan Maipad ionyo itu samparo no simpan. Wahai saudara, hayatinan ku sangsai andai hatiku bukan sebagai ala kotaran hidup dipakai mati ditumpang ala ko Salasai masukkan ko penuh apabila kau sampai tunggulah selesai tunggulah selesai ay matuhai badarai datanglah ruko macam berbagai mengaturkan rupai ay takwiyolayaiku di dalam iyo pengajian delie alamu di jalan yo mau di situ natantu tarang-tarang bana surahnya itu nyatukan mana nyatukan mana pahamnya itu surahnya itu kalau tatarang hidup dipakai ende mati ditumpah indahan takana ya kana lailang alamat kanaraku badan batuba cukui sakian kajinan di kambang Ngarang ngopi patarang minangkabaukan ado malanan mangato ay setiap pasilaway dulang isinyo ya itu tanyo batanyo Sakali batamu mencari raso-raso dua kali de batamu kenalan atau saudaro tiga kali batamu tarakan batanyo tanyokan ganti tanyokan ganti basi jo baso kan gantinyo si di dalam cirano Aduh sana iyolah delang kisau ayo kami akan batanyo Nanta kami detanyokan ay kapadoy malam nangko Omanya rancak ladinan tumbuh manimbang yo ditampik dengan ado malatakan iyo ay sesuatu ay kito ay kini yo ditampenyo Akarano acara malam kini di bulanan sangi bersejarahnya ayo ay paulan maulud nabi itu ay junjungan kita Dan sama-sama kita peringati Sama kita ambil ke intinya karena ay pisuyo de harinyo nak sampai yung ngayon kinyo kita Ditantang nan iyolah itu bana kini yo de kanay kami tanyo Oh inilah
tanyo kaon tua saudaro padolang kisau konco nalamo danga-danga kan mana ko latanyo ini latanyo nadape sumpaan dekito basamu na ado wasilan hai dudu bajago ditantang maulud nabi hai nan kami tanyo hai nan kami tanyo ay oh ya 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 oh ya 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 anak mulo na peringati maulud lanangku siapa yo orangnya jauh masuk di mana dusun ojo nagarinyo alasan mana rangkat bagaimana pulo ayat tau iyo kok dalil ayakan mangato ayakan mangato iya oh iya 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 oh iya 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 lah jadi sakit itu kami bertanya lain dado panjang bajelo jelo jawablah tanya hai jo hati suku hai jo rela hati oh menjawab tanya kami memasang nyotanyo jolakunan sero jolakunan sero iramanyo sedih oh ma ibu oh namo badarai oh si ay mato ay namo nang jomblo onde dapet jodoh onde dapet jodoh oh iya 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 oh iya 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 onde nano preti cinta nang punyo karajo iyo ayo ajai defkan liau duet ino irama India oh iko namonyo dekanda hai pinonton kadibarijo oh pasanang malati oh di dalam dado oh di dalam dado oh iya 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 oh iya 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 Chori naja sonar sapna tumhara चोरी चोजा सनम दुनिया तुम्हें ले आई sapna jane abate ki kiya hasana jamara jane abate ki kiya hasana mere dil diya jane dunia garege दुनिया करके irama iyo India ba itu caronyo tetapi artinya antah aku apa kami kado takkan tu artinya
maklumlah kami India saruaso bapak lain jantan mandela batino mandelai batino itulah tanda nan jomblo hai di malam kini nangko tapi kanda kabakanda dek lalamu itu indah awasu karanola hampir 7 tahun itu ai banai kiro-kiro paso iyo kami bari barang sado iyo detakau karanola lamu indah abatamu lalamu indah abasu iyo kanda nan jomblo Oi Rama jo kisahnya tapi alang de babega mampir oi alang babega membari sikit sajo jogariti iyo nyodulang ai jogeleng nyokabalo di paria sakati dosana panjago jago mato sampai tahun lah denai nanti wasirang ungu patang jo pagi tapi Pak Lurah apa nanta jadi ungu siram jadi pucuk ubi Donyo cinta kan tumbuh di hati Rai berjanji indah doka balaki tapi apa nan terjadi dia kandung adik lalawi joto ke kulit mani apa salah denai oi dikandung apa dosa denai bakinggakan maafkan ya mangapinangan orang nopi tarimo takut yo tukang silawat dek musim corona ida ado undangannya hilang dinan kalam lumrah saja tagi jua dinan tarang tando de uto kamano malu di kaden nai bau pagailah di dalam kantang lagi yo pada nindang yo pada dayo lai bakure kami basilawa tulang alang babega katak lamaran dojo alang babega sasarojo hai situ jo halaba banda dalam Anda makan pinang mudonyo mulonyo cinta dia akan manggalam iyo de ulah nomor PP-nyo iyo de ulah nomor HP-nyo masilawa ela di malam nangko amarta tila iyo masjidnyo awanan bansa indah pihak penyakit ibu ama asino pikini pasalin pulo ama asino baula pulo ayam balik lebaran nak balik
jiwa ibu saling mengidapi undin hari siang saling mengidapi hari siang Amin balai dapat sanguaro Rami anak dari si junjung Kolam mujur dia kita marando Kapung kuasa masih tulang punggung Kapung kuasa masih tulang punggung jadi datang namu panjang tantulah badelo delo Mari kita ini udah nyopun saya dari onem pagunung mari di kandang carekan kita Laika padolan kisah kurang bari panamu tolonglah sambung sasudaiku jo lagu narancak jo buah nasero Kaya tau nyok lagu siran tak kodo Ayo dinipuri kan jadi nyok Adi sambil yo bakanda irama adi buwe yo irama dangdut kanda mudo Hai Roma iyo irama Hai nan punyo iyo karayo Alang babeka la pada kulo Rena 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 Saya dalam Rena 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 Kunintong samamu sudah lama aku tiada bertemu aku sangat hawayu pada dirimu Hai Rena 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 aku sayang padamu Hai Rena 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 Namo istriku oh hanya satu dalam hatiku kasih ku pada dirimu sungguh tiada duanya di dalam dunia Namamu tertulis indah bagai intan mutiara memancarkan cahaya asmara. oh rena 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 namo lagunya Hai irama dangdut ikut adia. Lagi anca-anca alam mengurangi sio-sio Tadi kambalaiannya jo irama nan Ayo irama ayo padang pasir sanjungan nabi lajul iramanya oh asmida iyo darwis asmida darwis nan punyo karajo Salim ya Rabbi Allah Nabi ya Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina Sayyidina Umar Usman Ali Abu Bakar sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad adalah junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad hai junjungan kami Ayya Maulana ya Habibi Ya Habibi Nanti kami kemudian hari Ayah Maulana ya Habibi Ya Habibi Nanti kami kemudian hari Kalaulah tidak engkau menanti Beri syafaat oh ya Habibi Kalaulah tidak engkau menanti Beri syafaat di hari nanti Salim ya salam
muslimu ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ya sayyidina Umar Usman Ali Abu Bakar sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi Ya Bibi lagi hari nanti Ya Maulana ya Bibi Ya Habibi Bila kami kemudian hari Kalaulah tidak engkau menanti Beri syafaat ya Habibi Kalaulah tidak engkau menanti Beri syafaat di hari nanti Allah jadi dahulu Dari kami berdua Hai lakilah datanglah de kulit tainanlah tibu Lego tangan nela panela la pena kagapalo Kalau baci ciran latara di dado mari di Gandakan kadang itu ya padolan ki seorang bariban namu Lai kami gandakan di muka basamu Dola guna raja do bualan Serolon atau dola guna siran takudo Lego tadi tolan Bagara pulo hai tentunya kami lada bagara pulo sekali sinar sekali di sini kau Cacing pompa menan mandi kuci kapang menan katu Kamang jadi tradisi de kami salar salamu Iyo karena ada zaman kini iyo zaman canggih pulau Dalam iyo basilawat iyo tentu janji pulo Ladenan kami lada tarimu saja lada ulunya Sampailah di hari dinilai dan bagi tujuh Paca paralon di sawah balik paca dipijak di dawi buntiang Saja menonton dunia terbalik Apa-apa lah banyak lah mencuci piring